Nyob zoo tsaus ntuj na ib tsoom phooj ywg na. Xws li tias hmo no no ces kuv yuav los qhia txog ib qho uas hais tias pauv yus lub npe hauv Facebook yom, yog pauv li cas. Muaj coob coob leej tej zaum yeej yuav paub lawm thiab, tab sis tshuav ib txhia uas nyuam qhuav siv xov tooj tshiab los yog tsis tau nkag siab yom. Ces yog tias tus twg paub no los ho thov zam tim rau kuv thiab, los yog tus twg tsis tau paub no los peb los saib ua ke tau na. Kuv yuav maj mam qhia raws ib qhab tos zuj zus tuaj. Tseem ceeb tshaj plaws mas nej tsum nco tau nej tus laj hav na, nej tus laj hav uas nej yun yas thaum nej taab nej tus Facebook tshiab na yom, nej tsum nco tau tus laj hav ntawd ces thiaj pauv tau na. Ib lub hlis, tsis yog lub hlis na, pauv lub npe Facebook no ces ob hlis na, ob hlis ces pauv lawm ib zaug na. Xws li tias 60 hnub na yom, ob lub hlis ces pauv lawm ib zaug. Ces nej nyiam pauv li cas los yeej laib, tab sis mas yuav tsum nco ntsoov nej tus laj hav los yog nej tus password uas nkag nej tus npas xis Facebook thiaj tau na. Ces txuas ntxiv mus peb los saib ua ke tau yom. Ua ntej tshaj plaws ces koj muab koj lub xov tooj los na yom. Xws li tias peb yuav nkag ke mus pauv na, kuv yuav mus pauv ib tug no nej saib na. Lub pob teeb no ci dhau thiab ntshe nej tsis pom na yom. Xws li tias tam sim no mas kuv yuav mus pauv tus hais tias koj tuag lawm no na, koj tuag lawm, mus pauv lub npe no yom. Kuv tsis nyiam lub npe no tam sim no na, kuv tsis nyiam lub npe no ces kuv yuav mus pauv ua lub tshiab na. Li kuv hais puas tas na, qhov tseem ceeb tshaj plaws mas nej tsum nco tau nej tus password uas nej yun yas thaum nej taab nej tus npas xis Facebook no tshiab na yom, nej tus laj hav phaj na. Yog nej nco tsis tau tus ntawd no ces nej yuav pauv tsis tau thiab os. Ho yog nco tau tus ntawd ces pauv tau na, ob lub hlis no pauv tau ib zaug na. Xws li tias yog thaum uas pauv na yom, tam sim no koj yuav mus pauv koj lub npe xwb, kuv maj mam qhia ib qhab tos tuaj na. Ces koj los nkag rau ntawm koj tus Facebook no yom, los yog koj kab qhov mus no ces thaum nws tawm kab no los lawm no ces koj tav los hauv no na, tav los hauv qab no na. Ces los rau kab es, kab taab qha na, kab es oj caj lab npob kab saum toj na yom. Kab ntawm Thaib sau tias kas taab qha leb qhua pes xuaj tua na yom. Ces koj los ntaus rau kab no. Koj ntaus tawm li ntawd ces koj los rau kab no na, kab lawv tias kas taab qha na, kas taab qha no. Lam caj nws tshwm li ntawd na, tshwm no los ces koj ntsia saum no los ces koj los rau kab thib ib no, los kab hais tias qhov mus xuaj tua na yom. Koj los nkag kab no na. Ces thaum tawm los no ces koj los nkag kiag koj lub npe no na. Ntawm kab tias xwj yom, koj tuag lawm ces koj nkag plaws no mus. Thaum nws tawm los li no ces koj pauv tau no, ib yam tias kuv tsis nyiam lub npe no xwb yom. Kuv tsis nyiam lub npe no ces kuv yuav pauv hais tias, koj pauv li cas los yeej tau no, lub npe no nyob ntawm koj xwb na. Kuv yuav pauv hais tias nco koj no xwb yom. Pauv tias nco, ces hauv nam xab kus ces kuv yuav muaj tias koj no na. Nco koj. Tom qab tias koj pauv tau li no, nco ntsoov kab hauv no nej tsis txhob mus sau os. Kab lawv sau tias xwj ka las na. Yog nej sau kab no ces nws yuav tsis tawm zoo. Kab no ces kab uas koj sau tso ntawm koj qab lub npe Facebook na. Ib yam koj daim duab saum no ces koj sau tso hauv qab koj daim duab ces koj sau kab lawv sau tias xwj no thiab kab hauv kawg tias nam xab kus no, koj pauv ob kab no xwb, kab hauv plaws hauv nruab nrab koj txhob mus sau na. Tom qab tias tau ntawd ces koj los ntaus kab xiav xiav no na. Kab lawv hais tias kuaj xoj kas piaj pees yom, ces koj los ntaus kab no. Tom qab tias nws tawm li no na, nws tawm los li no ces nws yuav tshwm ob kab no rau koj, ces nws yuav pij ib qho tias koj nco yom. Ces yog tias koj nyiam, koj yeej nyiam tias nco koj ces koj cia yuav li no xwb. Yog koj nyiam tias koj nco ces koj los ntaus rau kab hauv qab no, ua no yom. Ces koj mam li los rau koj tus laj has uas thaum koj teeb ywj yas koj tus Facebook tshiab na, thaum koj xab mas koj tus npas xis kuv hais li ntawd, ces koj ntaus qhov no ces koj cia npas thwv no xwb. Xws li tias kuv tsis yuav lub koj nco, kuv yuav tias nco koj yom, rau qhov thaum kuv pom mas kuv pom tias nco koj ne. Ces koj los kab tias nco koj no seb, ces peb los rau tus laj hav no. Xws li tias tus laj hav no mas kuv rau hais tias Nplooj no yom. Tus no kuv rau tias Nplooj. Tom qab tias koj ntaus tau tus laj hav rau no ces koj mam los ntaus kab tias npas thwv kas peb pees na, seb nws puas laib yom. Ne, nws tau ne yom. Yog nws tawm plaws li no ces nws laib os. Tawm plaws li no, yog tias nws tsis laib ces nws cia daig nkaus lawm. Yog nws tsis laib ces koj ntaus kab lawv tias npas thwv kas peb pees ces nws daig nkaus. Yog koj rau tus laj hav nws tsis raug thiab yog tias koj tus Facebook no koj nyuam qhuav teeb tau ib lub hlis tawm xwb nws tsis tau txog ob lub hlis no ces nws yuav pom tsis tau. Ces tam no mam thim los saib tom no seb nws puas pom, puas tau mas hais tias koj tuag lawm no thiab no seb nws puas yog nco koj na. Xws li tias thaum nyob ntawm no mas nws tseem tawm tias koj tuag no tab sis mas koj nkag plaws mus rau hauv seb nws ua cas ne. Ua ne, tau puas yog ne? Tawm tias nco koj ne puas yog? Nws tsis nyuaj na cov phooj ywg na, nws tsis nyuaj kiag li. Pom koj lub npe hauv Facebook no xwb mas nws tsis nyuaj kiag. Qhov tseem ceeb ces ua li kuv hais, koj yuav tsum nco kom tau koj tus password los yog koj tus laj hav uas nim no koj teeb thaum tshiab tshiab na, koj teeb thaum tshiab tshiab uas koj xab mas tus npas xis yom, koj nco tau ces nws tsis nyuaj kiag. Yog koj nco tsis tau mas pom tsis tau li os, yog koj nco tsis tau tus laj hav ntawd na. Ces qhov clip video no kuv tsuas yog los qhia me me li no rau peb sawv daws tau paub xwb yom. Yog nej cov paub no los thov zam txim rau kuv thiab, yog nej cov tsis tau paub no los sawv daws saib ua kev kawm mus na, es nej paub qhov twg no los ho qhia qhia tuaj rau kuv paub thiab. Es yog leej twg ho xav paub dab tsi ntxiv no los ho sau sau ntawv tuaj qhia kuv paub thiab yom. Yog yam kuv paub no kuv mam li muab qhia rau peb sawv daws na. Es thov sawv daws ho pab nias tiv tam pub rau kuv thiab yom, ua tsaug ntau.